Pozdrowienia z Budowlańskiego Marszu. Jestem Paweł z Polski. Idę by uczcić bitwę na Kosowym Polu, która odbyła się 28 czerwca 1389 roku razem z braćmi Serbami. I tutaj obok mnie stoi kolega z Rosji, Aleksander. Ten przykład pokazuje, że słowiańskie narody mogą żyć w zgodzie, nie muszą się kłócić. Widowdański Marsz jednoczy nas. My jako Polacy sprzeciwiamy się temu, że odebrano Serbii Kosowo. My Polacy wiemy, czym jest okupacja. Dlatego naszym obowiązkiem jest wspierać braci z południa. Dziękuję. Kosowo jest serbsko, Polska jest Awama. Александр. Всем привет из далекой, дружелюбной Сербии. Меня зовут Александр, я из Москвы. Вот, мы здесь участвуем в Видовданском марше. Идем из Белграда до Косово, до Узбекистана. К празднику Видовдан. Вот, здесь с нами не только сербы, но и поляки, русские. Вот, тем самым мы показываем тем, что братья славяне должны быть в мире, вот, не должны конфликтовать между собой, так как у нас врагов и так хватает. Вот, поэтому давайте все вместе будем бороться с нашими общими врагами и между собой жить в мире. Вот. Ну, собственно говоря, все. Aleksander. Павел. Żywe las polsko-rusko przyjacielstwo.